kawg. Los npaum ib. Tig saib los. Tig saib ib. Lub tawv tawv nyob no. Yus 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 lub pom no. Peb ua ib hnub pom ntau, peb ua ib hnub txais tau tus ntoo luj kawg nkaus khawb luag, tus khawb peb khawb tab su ntiag. Tso tau cov ntoo ua luaj dim. Ne. Loj kawg nkaus, loj nkaus plhu maiv tiag. Los npaum no ntag. Xav pub cov ntoo tiag os. Yog leej twg xav noj, leej twg xav khawb ntsooj mas tuaj nrog peb. Nej puas tau pum ntsooj? Cas tus tes.